Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, umur yang panjang, dan juga kesehatan, sehingga dia bisa menjalankan amanah untuk melayani umat. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, guru kita, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan hidup, sehingga dari lisan beliau, dari pikiran beliau, anak-anak kita, khususnya di Nurul As'adiyah Lompo ini, bisa mendapatkan keberkahan dan ilmu agama yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, seluruh ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali. Dan alhamdulillah, iya wenniewe adalah masuk dalam menjemput malam 1 Rajab. Sitongenna, iya ko to melo mabbicara keutamaan, memang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napasengngi ri lalenna siddi haddesa essa, sarekkoammengngi engkaki pakkegunai lima malam. Tapi lau bukkai dua tellu haddesa'na Nabitta, ternyata engka tellu haddesa bicarai tentang masalah iye, terutama ada yang mengatakan enam malam. Nomoro siddi iyanaritu malam 1 Rajab. Magai na istimewa malam 1 Rajab, nasaba di situ pintu langit terbuka. Jadi, nabukkai pintunna langi'e Puang Allah Ta'ala pada malam ini, itu sampai subuh. Dan siapa yang berdoa, nanigi-nigi tau pakkegunai millau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, maka doanya pasti mustajabah, kecuali dia berlaku syirik. Nomor dua, malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga adalah malam hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Kemudian setiap malam Jumat. Akan tetapi, engka tau panrita dalam hadis yang lain menjelaskan, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah, dan malam hari raya Idul Fitri. Bahkan alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, termasuk beliau adalah wali kutub, nappasengeng makkeda, iyako engka tau mulle makkasiwiangnge ri lalenna iyaro ennengnge wenni, de natinro lettu ele, beribadah, tapi jangan paksakan diri, tapi hanya mengejar ridha Allah. Makkedai gurutta, maka iyatu tauwe ko matei, maka dijemput jasadnya di alam kubur. Termasuk amalanna narampe tau panritata makkeda, iyako engka tau iyatu ennengnge wenni, de natinro makkasiwiammi matteru lao ri Puang Allah Ta'ala sampai selesai sholat subuh, maka ketika dia diletakkan di lahat, maka dia akan hilang. Jadi itu ternyata sejarahna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, termasuk ulama yang dijemput jasadnya di alam kubur. Nasaba alena gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum yang pasurui. Dan saya pernah tanya beliau, aga nasa gurutta? Iyatu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pas upalenna okko Calori'e, tadde toni. Lau sappuru pawalunna degaga isa'na. Beliau itu dijemput langsung oleh malaikat. Magai engka memang to tau la istimewakan, Pak, Bu. Termasuk orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas, itu sejarahnya dijemput jasadnya di alam kubur. Jadi dua tellu tu barakka, tapi agak berat. Iye, nasaba magai enam malam itu de to matinro lettu ele. Ko tulle maddojangi hanya beribadah. Maka daga ne pigau, nomoro sidi wedding mangaji, yang kedua wedding massempajang sunnah, yang ketiga boleh berzikir atau kita bersalawat kepada Nabi. Yang penting kita ibadah semalam itu. Tapi yako de tullei, tapakkegunai pallawangenna mangaribie issae, kemudian sesudah sholat isya, kita usahakan kenro gangka kemampuatta, pasti engka barakka talolongeng. Makanya upasangi tapakkegunai malam ini kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, termasuk iya sitongenna ulengnge adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu ampai, Pak, Bu, isuroki sitongenna mappuasa. Sunnah hukumnya berpuasa. Walaupun yero puasa 1 Rajab, 2 sampai 3, banyak ulama yang menganggap hadisnya lemah. Tapi dalam rangka fadailul amal, kalau masalah puasa di bulan Rajab, silahkan, nasaba memang itu adalah sunnah. Tapi mengkhususkan, engka tau panrita perdebatkangi. Supaya de tappangewang, yang jelasnya intinya adalah sunnah hukumnya berpuasa di bulan-bulan haram. Engka lalo tau, Pak, napuasa tellumpuleng. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Yako de tullei, perbanyaklah puasa di bulan ini. Utamanya bisa kita start berpuasa besok. Idi magalae mappuasa, appuasaki nasaba magai. Yatu ampai sitongenna idi paddakwae, makkeda, "Ud'u ila sabili rabbika." Ajak orang ke jalan Tuhanmu. De nakkeda ayae, de nakkeda, "Ud'u ila rabbika." De. Makkedai, "Ud'u ila sabili rabbika." Di situ ada kalimat sabil, jalan. Magai maddupa-dupang laleng nola tauwe untuk dekat kepada Allah. Engka tello ko Puang Allah Ta'ala melalui sholat sunat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sholawat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui puasa sunnah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, dan banyak macamnya. Iyanatu ampai, "Ud'u ila sabili rabbika." Bettuangenna, ajaklah orang ke jalan Tuhanmu. Kega nonroi. Apa dena iya manenna tae, Pak, mampu sempurna dalam semua macam ibadah. Engka tau magala mappuasa sunnah, tapi masekke massidekka. Engka tau magala massidekka, tapi baki tangnga massempajang, massempajang sunnah. Engka tau magala massempajang sunnah, tapi de nengka napuasa. Puasa sunnah. Kenapa? Karena masing-masing orang beda. Engka tau ko isuro mangaji, tellu lampa mi nabaca nacau. Engka tau ko isuro massidekka, iyami bako ramalangi nasumbang. Engka to tau narekko isuro massempajang sunnah, iyamiro sempajang sunnah pokok-pokoke najama. Palingan duha, tahajud, iya bamiro. Sholat sunnah sebelum subuh. Tapi dia tidak menambah sholat-sholat yang lain. Magai? Nasaba memang maddupa-dupang kecintaan yalengngi tauwe. Kegi-kegi melo tola. Yang penting kita sudah melakukan kebaikan untuk macawe ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba maddupa-dupa memang. Engka tau manyameng nasedding narekko pura massidekka. Engka tau manyameng nasedding ko kui puasa sunnah. Engka to tau manyameng nasedding narekko massikkiri. Maka silahkan, kega ibadah pigau dan kita merasa senang, iyanatu tapannennungeng. Nasaba magai? Itulah jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuami tu sitongenna agamata. Makanya, de nawedding tauwe makkeda, "Is, maka kuttu yanu massempajang." Kata makkeda, "Maka sekke yanu de nengka nasidekka." Tidak, mungkin kita memang unggul di sedekah, tapi nakalaki tauwe ko sempajang sunnah. Jadi jangan menganggap diri hebat. Nasaba magai, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah untuk mendekat kepadanya. Yaitu ampai upasangi makkeda sitongenna, bulan ini adalah bulan onronna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo langsung untuk tarima siddi pakkasiwiang iya engkae mancaji pakkakkasa atau alat untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro sikkiri'e makanja, tapi engka ibadah memang mencakup seluruhnya. Kega sempajangnge. Iyanatu ampai sempajangnge mancajiwi de nakkeda nusuk, makkedai, "Inna sholati," padahal sitongenna iyaro sempajangnge juga nusuk, ibadah. Tapi dia masuk sebagai ibadah khusus. Iyanatu ampai sempajangnge de naweddingi modele. De nawedding makkedai di maccaiwi nappa melo'i modele, nasaba Puang Allah Ta'ala matoro'i. Narimakkuannanaro, iyana sempajangnge napake ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk siolo langsung sibawa Puang Allah Ta'ala tanpa perantara. Jadi, iyatu malaeka'e nacata'mi, nacata'i sempajangnge. Pahala salat dia catat. Tau massempajangnge, tapi iyaro sitongenna sempajangnge engka dua sempajang dikhususkan memang. Ri lalenna limae sempajang parellu, nomoro siddi sempajang subuh. Makkeda memang toi disaksikan oleh para malaikat. Padahal sitongenna degaga sempajang de nasaksikangngi malaikat. Degaga. Bahkan engka sempajang sunnah, Pak, Bu. Iya ko ibukkai kitab Ihya Ulumuddin, Imamul Ghazali, iyanatu ampai alena pangulutta Imamul Ghazali makkeda, empat rakaat sholat sunat sesudah sholat duhur itu muakkad, bukan gairu muakkad. Itu Imamul Ghazali. Makkeda Imamul Ghazali, nakutip siddi haddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakangngi monrinna loro, itu dua rakaat satu salam. Jadi, masna-masna, malampe bacana, metta roko'na, metta to suju'na. Jaji, de nabiasa makkeda, pada biasa makkeda katellumi subhana rabbiyal azim, tidak. Paggenna iya ke-21. Iya, jadi malampe bacana, metta roko'na, metta suju'na. Empat rakaat. Aga naseng Nabitta, maka dia sholat bersama dengan 70.000 malaikat. 70.000 malaika maccio ri monrinna massempajang. Dan iyana 70.000 malaika e millau doangengngi esso wenni, sarekkoammengngi iyatu tauwe napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tutungenna dan diampuni dosanya. Mettettami jama iye, apa malampe ni sempajang loro. Makkedai gurutta, iya riasengnge metta roko'na, akka 21 metta niatu. Subhana rabbiyal azim, akka 21 kali mettetta niatu. Engka to makkeda namo akka 11 mi. Yang jelasnya metta roko'na, metta suju'na. Apa iya ko cinampa i roko'na, cinampa suju'na, maponco bacana, tidak masuk dalam kategori itu. Jadi, mo massempajang sunna te patanrakangngi monrinna loro, narekko biasa-biasami, tidak diikuti 70.000 malaikat. Tapi iyako malampe i bacana, na metta roko'na, metta suju'na, itulah yang diikuti 70.000 malaikat. Jadi, sisalai. Ento? Pada-pada patanrakang, tapi agak lama. Maderriki makkeda, "Manuapo je panitia masigi, Pak Ustaz?" Maderri nalaca masigi ko made di tau. Okkopi bolata tajamai. Iya. Kan sholat sunat itu lebih afdal kalau di rumah. Masaro lebbi sitongenna kokkui bola. Makanya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Terangiwi bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan salat. Yang dimaksud di situ adalah salat-salat sunat. Jadi, ko sempajang sunna, makanja itu narekko kui bola ijama. Iya ko sempajang parellu karena dia termasuk syiar, maka laksanakan di masjid. Jadi, istilahnya syiar, yappitangngi okko tauwe. Iyatu ampai sakkae mesti pau. Aja lalo tamakkeda meka massakka tapi makali cubu-cubu, tidak. Siarkan. Pitangngi, teppui makkeda sakka supaya magai, menghilangkan fitnah. Sebab engka tau makkeda tau sogi de nengka napassu sakka. Nah, begitu. Makanya zakat silahkan. Tapi makkeda de toga to ria. Itu yang perlu dijaga. Apa namo de tateppui ko riaki, masalah to? Ko ria mani nonroi, tania tu makkeda teppuanna siba de niteppu, polio laleng mi iya tu. Iya ko makkedaki de niteppu, dena, iya ko de niteppu asenna dena ria, itu belum tentu. Bahkan wedding sibalikenna, engka tau ko iteppu asenna, de niteppu asenna, bisa jaja menjadi ria. Mage nasa, ai, ciaka ko nissangi tauwe. Taroni makkeda te bahwa passidakka makanja de nateppu asenna, itu justru ria. Sibalikenna iye. Jadi makanya, iya ko engka gaga tabbere utamanya wajie, usahakangi nampakkan. Ibadah haji itu nampak, zakat itu nampak, syahadat itu harus nampak, supaya diakui. Pengakuan, sempajang parellue, de namarika nita tauwe. Makanya loki majjuma itu disuruh jalan kaki. Magai, supaya itu adalah Islam itu tersebar dan disiarkan. Wedding nita tauwe, informasi. Iyatu ampai mabbarakka ladde tu ko lai majjuma tae nallaleng. Cuma demi nani cocok to mallaleng maneng. Pa ko to mallaleng maneng manrasai pakkatobbae. Asanana gurutta, iya ko 5 ni kilo melo nonroi lao makkatobba nalaleng manrasai. Iya, magai nasaba memang itu utama. Engka haddese'na Nabitta bicara, walaupun ada ulama yang mengkiaskan nantinya. Kemudian, iyana sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna sempajang subuh nasaksikan malaikat, nasaba magai engka dua kelompok malaikat. Malaikat yang jaga di malam hari, depa nenre, belum kembali. Tapi iya meloe jaga di siang hari, engkani no. Kega wettu nano? Menjelang subuh. Jadi siruntu yokko sempajang subuh e dua kelompok malaikat. Ah, iyanatu millau doangengngi. Magi doa di waktu subuh bagus, sholat sunnah di situ, sedekah, zikir, nangka yaseng sedekah subuh makanja maneng, karena memang dua kelompok malaikat. Dena dua, dua kelompok malaikat yang mendoakan. Yaitu ampai Pak Bu manyameng tinrona teko subuh. Nah, berat itu untuk bangun kecuali orang yang beriman. Tapi iya ko teppa tedduki, insya Allah. Apa iya ko makkedami alarm melo ipake, de nulle itu. Engka tau pasang alarm, nasappa ni ro kaminang marajae oninna, bali bolana mi moto de noto alena. Onro rukkana. Magai? Karena memang ditutup. Pa iya ko iya tu natutup Puang Allah Ta'ala atie, de gaga metto, Pak Bu. De gaga sedding. Karena dia menggenggam, mengangkat ruh kita pada saat tidur. Yaitu ampai sebelum matinroki, illau memenni. Makanya dalam penjelasan ulama, makkeda engka tu yaseng makkeda sempajang teppettu, sitongenna kuncinya itu sederhana sekali. Iyana tau pura massempajangi pada saat sujud terakhir, iyako sujud paccappurengngi, tettokeng memeng niati, taniakengngi untuk kerjakan sholat berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Makanya Imamul Ghazali itu menyimpan satu bab khusus tentang niat. Magai? Nasaba iyatu niat e sitongenna pasisumpungi sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Umatku adalah orang yang terbaik." Kenapa? Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Jadi, tapura massempajang loro, okkoki sujud paccappurengnge, tettokeng memeng niati mamminasa, yarega mannia makkatta untuk tettongengngi sempajang assara. Tetto massempajang loro. Maka antara duhur sampai asar, iyanatu yaseng sempajang teppettu nasaba purani naniakeng sisumpu memenni sempajanna. Iyako takko mateki okko tu pallawangeng wettue, maka kita dikatakan mati dalam keadaan mati syahid. Kenapa? Karena kita menuju melakukan satu kebaikan. Nah, itu sitongenna. Tapi mega tau pahangi sempajang teppettu, dena nassempajang, cukup mi nacenga najaji, tau pusa na iyatu. Makanya ini penting, jangan salah pahami. Termasuk biasa bahas iyatu, Pak, maka diasengnge jenne telluka, nasaba iyako melo bicara jenne memang appa passaleng. Nomoro siddi, aga dasar hikmahnya jenne. Iyatu jenne, Pak Bu, awalnya sitongenna magi nisuroki majjenne sebelum massempajang. Nasaba iyatu jenne simbol pertaubatannya Nabi Adam. Wettunna melo manrei buah huldie, ketika dilarang oleh Allah, kemudian Nabi Adam berangkat mengambil atas perintah Hawa, nalai dari tangan kanan, dia pindahkan ke kiri, kemudian napatadangi okko ulunna, najujungi, kemudian dia berjalan menuju ke Hawa, kemudian dia berikan kepada istrinya. Dan itulah simbol kenapa mencuci tangan, kumur-kumur, membasuh muka, kemudian tangan sampai siku, kemudian mengusap kepala dan telinga, kemudian kaki. Itu simbolnya. Engka kitta'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle bahas si tentang itu, hikmah wudu. Aga awalna sitongenna, kenapa dari tangan, kemudian masuk ke muka. Nasaba limanna malai, kemudian dari matanya itu dia pakai. Kemudian magi ni sapu ulue karena dia letakkan di atas kepalanya. Buah khuldi itu. Jadi, makanya sitongenna wudu itu adalah passussu dosa. Makanya cocok makna Nabitta. Air wudu yang mengalir itu seandainya engkau melihat, makanya dalam sejarah itu Imam Malik dengan Abu Hanifah pernah dibukakan pandangan. Pura ibukkara pakkitanna, naitai iyaro wae jenne'e napake tae majjenne, kenapa air yang sudah dipakai berwudu itu tidak boleh dipakai berwudu lagi? Karena dia musta'mal. Ternyata makkeda Imam Abu Hanifah, seandainya muitai dosae carepana iyatu wae purae mupake majjenne, maka engkau tidak ingin menyentuhnya. Besai bukkara pakkitanna, naitai iyaro dosae legga pole okkoro, narekko to majjenne. Sehingga Abu Hanifah mengatakan, nasaba purai mabberiadah. Duduk dia beriadah, makkeda magi iyaro wae purae ipake majjenne, na de nawedding ipake mappepaccing. Na padahal de namacarepa. Iyako to pura naddio, puraki cemme, nappa to majjenne, ka de namacarepa ro wae jenne, kecuali yang dipakai berkumur-kumur. Iyaro koe limae ka de namacarepa. Tapi kenapa? Itu yang dia cari secara akal. Ternyata dia dibukakan pandangan oleh Allah, melihat, sehingga Abu Hanifah aga naseng, makkeda seandainya, napodangi muridna, seandainya muita iyatu carepana iyatu wae purae mupake majjenne, namo melomu gessai de'to. Nah, itu. Jadi dosae lega okoro. Itu ampai, Pak, Bu, kalau kita berwudu itu, makanya hati-hati ki, percikannya itu kembali. Nasaba magai, pallegga dosa memang. Apakah iyami madosa to? Iya, iya, okko mega ladde dosa. Iya la yase. Apa iya manennae okko mi yase. Iya mitae okko tomi, iya mappikkiri okko to, iya marengkalinga okko tomi. Deaga kedo iya yawa ko dena okko mapparenta yase. Jadi iya metto mega dosana. Makanya ko engka tau dega ulunna, Pak, itu sitongenna istilahnya kene makkeda itu okkomi ulue monro he. Makanya itu ampai ko to massempajang itulah yang paling rendah. Yawe naiya pala kajewe. Pak, iya ko to sujud tu mariase ni ajewe tu na ulue. Magai, itu simbol bahwa jangan bangga. Kita sujud kepada Allah. Sesekali kita kembali ke sumber kita. Kenri pole asalatta pole okko kita nah. Tapi mega tau massempajang, dena pahang iyaro. Kadang-kadang orang bangga karena mungkin harta, kedudukan. Degaga, Pak, Bu. Itu bahayanya sebenarnya kehidupan. Kemudian, makkeda iya sempajangnge nasaba anu nassuroang Puang Allah Ta'ala, ini yang pokok. Engka tau sere'na sotanaika, Pak Ustaz, maga hukumna ko engka tau magala massumbang, bangun masigi, tapi de nasempajang. Sebab engka naseng tau magala massumbang, tapi de nasempajang. Makkedaka, iya ko engka tau magala massumbang untuk bangun masigi, laibangungang istana ki lalenna suruga. Karena itu janji Nabi, pasti engka bolana, engka hotele'na ko suruga maraja. Maka namo de nasempajang, ka namo de. Karena memang itu janji Nabi, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, ibangungang istana ki lalenna suruga. Iya ko de nasempajang, engka bolana koro, de tomi natama. Kama komi tu. Istilahnya, iya ko sempajang ka goncinna. Iya ko meki tama tabawai goncinna. Walaupun nanti ada hadis, narekko ikajini secara tauhid, yang penting purai massahada tauwe, nayakini mui sahadana, pasti tama suruga, tapi monriwi. Pasti monri tama itu. Dena pertama, iyanatu tau lolongeng syafaat. Apa iyatu pattulunna Nabitta, makanya tu mimbara'na Nabitta, Pak, Bu, okki sebelah kirinna arasa monro. Mimbarnya Nabi Ibrahim di sebelah kanan aras. Jadi iyaro Nabi Ibrahim di sebelah kananna arasa monro mimbara'na. Dan mimbarnya Nabi Ibrahim itu di situ jalur masuk surga. Apa iyatu sebelah kananna arasa laleng tama suruga. Iya sebelah kirinna aras itu jalan masuk ke neraka. Makanya Sayyidina Ali pernah bertanya, "Ya Rasulullah, magi nengka mimbara'mu monro sebelah kiri? Bukankah itu jalan masuk ke neraka?" Aga naseng Nabitta, "Betul. Saya memohon kepada Allah supaya diletakkan mimbarku di situ." Nasaba magai, utajengngi narekko engka ummakku melo ipatama ranaka, saya akan turun dari mimbarku dan bersujud di hadapan Allah, meminta supaya hambanya dan umatku itu diampuni oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga. Itu barakka'na Nabitta. Dari situlah makna kalimat wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iyatu ampai, Pak, Bu, narampe ale malebbina Nabitta ri lalenna hadis essae makkeda nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, namammekko, artinya tidak berkata-kata dunia, tapi dia menjawab azan. Kemudian setelah itu bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Jadi, iyatu baliwi bangnge, nappa massalawa, nappa ibaca paddoangenna bangnge, doa sesudah azan, itu janji syafaat. Magi Nabi Ibrahim na mimbarna sebelah kanan? Kenapa dia diletakkan? Padahal mega nabi. Engka Nabi Isa, engka Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Kenapa Nabi Ibrahim di situ? Iyatu Nabi Ibrahim, degaga nabi pada-pada bessana. Ndak ada. De'to gaga nabi massidekka lettu iya essoe gangka kama lino kecuali Nabi Ibrahim. Kegai passidekkana Nabi Ibrahim? Iyatu Nabi Ibrahim pura metti yale kesempatan millau doang. Dan dia meminta. Nabi juga Rasulullah, yale to kesempatan millau doang, tapi dia tidak meminta. Aga naseng Nabitta, "Saya simpang nanti di hari kemudian." Makanya Nabi yang bisa memberi syafaat hanya Rasulullah. Iya sesae degaga. Kokko suri monri nasaba deni lawi okko lino. Tapi Nabi Ibrahim dia minta, aga permintaan ko Puang Allah Ta'ala? "E Puang, talengnga kesempatan, meloka panre manengngi sininna atammu. Mappammulai makkokkoe gangka kama lino." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim." Aga naseng Nabi Ibrahim, "Aku tahu aku tidak mampu ya Allah, tapi aku mohon izin kepadamu." Iyanatu naisuro malaikat Jibril tama suruga mengambil kapur satu genggam. Nappa yaleng Nabi Ibrahim, dan itulah yang ditaburkan Nabi Ibrahim di laut. Iyanatu mancaji pejje. Maka de tu gaga tau de nanre pejje. Itu passidekkana Nabi Ibrahim. Makanya ko ibukkai ini untuk anak santri, pesantren. Ya ko ibukkai kitab Ihya Ulumuddin, kitabnya Imamul Ghazali pada adab makanan, bisa kita buka di situ. Aga. Iya ko engka nana melo ko maccai, cerdas otaknya, suroi manre pejje, nappa manre. Setelah dia makan, makan garam sedikit, baru minum. Maka cerdas otaknya. Itu penjelasan Imamul Ghazali dalam kitabnya. Iya. Saya 2 bulan yang lalu, poleka pesantrenna gurutta Tuan Guru Turmuzi di Lombok Tengah. Santrinya kurang lebih 3.000-an. Jadi, di pondok itu kalau palenna ni baki tauwe, ada makanan, pasti ada garam halus di tengahnya. Saya juga pernah temukan itu di Jawa Timur. Tapi wasemmi makkeda iyaro pejjewe, kongka anre makurang pejje. Saya pahami begitu. Saya perhatikan kiainya, ulama-ulama di sana. Jadi kalau dia sudah basmalah, baca doa, kemudian ambil garam, nah, karena rica limanna, nappa natettu ke pajalokna, kemudian dia makan, kemudian dia kunyah, kemudian dia minum sedikit, baru makan. Makkedaka pasti ada gunanya ini. Tapi saya tidak tanya. De utanaiwi. Saya makkeda aja, kamma iya mi ba gurutta mungkin nulle engka alasanna. Tapi 2 hari, saya tinggal 3 hari di sana, ternyata terus begitu. Dan ternyata ada di kitab Ihya Ulumuddin. Juga baru saya dapatkan. Jadi makkeda Imamul Ghazali, ya kongka na tau melo macca, ya ko melo i cerdas, maka suroi sebelum dia makan, dia makan garam sedikit. Kemudian setelah dia makan, dia makan garam lagi sedikit, baru minum. Ternyata dalam penelitian medis, saya punya buku itu ada dua, buku yang agak tebal, Tinjauan Sains Modern Terhadap Hadis. Jadi ternyata natemukangngi ahli kesehatanne makkada narekko engka tau manre pejje jolo nappa manre anre, maka dia tidak akan pernah keracunan makanan. Ternyata di situ berkahnya luar biasa. Jadi selain tinjauan kesehatan, juga tinjauan ilmu hikmah. Jadi yopi di tomatoa aja na. Istilahnya iya de makkunrui nattama asikiri ni. Untuk anak-anak kita, generasi-generasi yang masih muda ini penting. Saya juga baru tahu. Berapa lama itu baru saya tahu. De wissengngi makkeda ternyata saya pernah temukan gurutta juga biasa begitu. Engka pejje nataro, tapi pejje onro pejje memetto. Napaitama bami pajjello'na makkoko meloi manre, kemudian dia makan garam. Waseng makkeda pabbura ro kapa atau ngapa. Ternyata memang Imamul Ghazali itu menyampaikan dalam kitabnya. Jadi itu barakka'na pejjewe. Saba iyatu passidekkana Nabi Ibrahim. Jaji de tu gaga tau okko lino de nasidekkai Nabi Ibrahim. Apa de gaga tau okko lino de nanre pejje. Iya. Itu jadi eganna tu pahala nappunnai Nabi Ibrahim. Dan itulah yang dijanjikan untuk kita. Makanya ko to massempajang, sitengnga tu matu iyatu tawata. Jadi engka bonus matu yalengngi polokko Nabi Ibrahim. Pahala. Untuk cucunya. Makko mematiwi tanenewe. Iya nengka aga-aga nanre tette ningerang appona. Ya, kaya tu Nabi Ibrahim neneta, kita adalah cucunya. Makanya nataroangeng tu appona. Bahkan diajarkan beberapa zikir itu. Tapi idi aga nataroangengngi, sitengnga pakkasiwianna dia akan janjikan untuk umat Rasulullah. Itu barakka'na. Yaitu ampai ko to massempajang, ibaca itu, "Kama shallaita ala Ibrahim." Nah, makanya napasengeng memang. Iya ko assalengeng ko umat Muhammad. Iya ko nabalimai bere sellekku ko najame tu pakkasiwiangnge nalekkoi Puang Allah Ta'ala, maka saya mohon kepada Allah supaya sebagian dari ibadahku akan diserahkan kepada umatmu. Itu barakka'na. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, degaga nabi memetto mulle tembus langsung lokko Puang Allah Ta'ala, ketemu langsung dengan Allah, kecuali Rasulullah. Nabi Musa wettunna tuo lagi melo siruntu Puang Allah Ta'ala, melo mitai Puang Allah Ta'ala, dia tidak mampu. Tapi makkeda yullega mita Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya kalau ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah, aga naseng, melihat Allah itu bukan hal mustahil. Nasaba magai, dena mungkin nillau Nabi Musa narekko dena cocok. Nabi itu kan cerdas. Dena mungkin nillau. Meloka je mitaki Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, de cocok, makkedami de mullei. Gitu. Tapi Nabi yang bisa ketemu langsung dengan Allah hanya Rasulullah. Maka menurut sebagian riwayat, okkoni tu ampai Nabi Musa, napallau lisu Nabitta. Karena dia bisa melihat nurullah di pancaran wajahnya Rasulullah ketika Nabi sudah ketemu dengan Allah. Pole siruntu Puang Allah Ta'ala, di situ ada pancaran nurnya Allah, noi Nabitta, siruntu Nabi Musa. Apa iya ko matteru inno, Nabi Musa belum puas, tuli nasuroni menre. Tapi nalai deceng nangka Nabi Musa, cedde'ki nadodongi, Pak. 50 sempajang yalengngi, iya kene iyaro jama maneng, Pak, manrasai pabbangnge. Pak, iya lagi akkalimaewe puru malao lisu. Apalagi ko akka-50 mebba siesso, hais. Mapeddi ulu. Pak, depa nalettu bolana tudang narewa sibang. Gitu. Makanya itu tanda kesyukuran. Untung nangka Nabi Musa manenna. Tuli makkeda, "Ilai kurang Muhammad, ilaui kurang." Dan itu dikurangi terus. Tapi ulama kita sebagian mengatakan, engka muje tu no, engkai mancaji sempajang sunna. Engka to makkeda de mancaji sikkiri. Iyanatu ampai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. 33 itambai 17, kan 50 matu itu. 33 zikir itu ditambah 17 rakaat salat itu pas 50. Itu ampai nasaba terri Nabitta ketika pulang dari Isra Mi'raj, magai. Nasaba maega matanre appalanna yalengnge, naulle Nabitta jama. Tapi memang dia ingat untuk kita. Tapi iya lagi limae mega tau makuttu. Iya. Iyatu ampai Nabitta siddimi nappasengeng, aja lalo degaga alasang iyatu, Pak, makkeda aja de tassempajang. Usahakan jama laloi. Kuncinna ko sempajang, usahakangngi na alena matoroki. Apa iya kuidi matoroki wettunna sempajangnge, maderri mepi assara'na to massempajang loro. Kuidi matoroki. Tapi iya ko sempajangnge matoroki, iya natama wettue, laksanakan. Tapi iya kuidi matoroki, toli makkedaki, matupi. Jolo. Cinampe'pi, purapi e, matu-atupi, cedde'pi. Ah, iyatu. Okkopi ro matu. Terutama itu ko bawaki oto, mangotoki, okkopi ro matu masigi e. Tapi sebelumnya, engka upasangangi, iya ko mannia memangngi melo mabbere jama, okko siddi masigi, sebelum jokkaki, tattokang memang niati. E Puang, macinnaka leppang massempajang okkoro masigi e, talengnga kemudahan. Insya Allah, tadapi iyatu nappa dapi wettue. Secara normal. Nah, itu. Pak, iyatu manu make tu, ada orang yang diperjalankan oleh Allah. Engka tau, Pak, ipallaleng. Istilahnya dimudahkan perjalanannya. De tosi napada rumah kode paluttu, tidak. Ada yang dimudahkan. Jaji ilegga iyaro meloe halangi ko lalengnge. Pak, maderri tu ko to mangoto, makkeda, "Ih, wettu macet ko makkuye." Sebelum itu kita berangkat, tillau memang. Insya Allah dimudahkan. Makkomi tu, yo poko tuli makkedake, "Ih, macet je okoro mate, tette seko macet, macet tongeng tu." Itu makanya koni tu mancaji paddoangeng, pada metu ko engka tau mejjokka, Pak, natuli makkeda, "Buangnga matu, buangnga matu," buang tongeng itu. Nasaba maga idi mato. Ina tu namakkeda Puang Allah Taala, "Ko ka kapas massa na takku monro, ya ko nakapanga side takku madeceng-madeceng, ya ko napaka nakapanga maja, majaka." Jadi, idi ko idi mato makkeda macilaka, macilaka tongeng itu. Makitu, makanya engka tau naseng maje pi anu, de to namarigaga maje pi anu lasai, nasaba memang natuli paddoangenni. Malasaka matu, malasa tongengngi. Makanya natu nakkeda gurutta, pegaiwi kapang madecemmu, ko meloko salama. Nah, pateddengngi kapang majae supaya mabela ko pole balae. Makkiro, kapang madecengngi, makkeda de, iyanatu ampe makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Iyatu ibaca ko to melo jokka, iyatu ampai engka aga je senna ko me, lego-lego mato ya. Lego-lego ya. Engka lego-legona bolae, iya ko to melo jokka, tole pattuda jolo koro, pakanjaki rampenna nyawae, aga yakkattai. Itu karena ibadah lillahi ta'ala. Aja takkeda meka lao mangoje untuk sappa apa cicilan motoro, gangkaki to mauba mangoje, pakkamaja cicilan mi tuli talolongang. Tapi kalau kita sebelum berangkat niatkan ibadah, taniakangngi untuk agamana Puang Allah Ta'ala, sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala untuk keluargata dan juga untuk agama, maka orang yang jalan itu dinilai jihad di sisi Allah. Maka ada orang yang meninggal di tengah perjalanan itu dinilai syahid, ada juga hanya karena mencari dunia. Kenroi, okkoi niae, iyatu ampai taroi tomatoatta riolo lego-lego. Onro leppa tuda cinampa untuk pakanjaki rampenna nyawae, pakanjaki niae, nappaki jokka. Sioloinna addengnge, di situ baru kita jalan. Yopu idi, lego-legota, yonroimi maggosip. De to nakko maneng. Nah, itu. Makanya penting usampaikangi, manfaatkan. Poleki bo jokka, langsungi tudang okoro, aja ta langsung tama bola. Leppangi okoro cinampa. Supaya magai? Nasaba iyatu tau polewe jokka, pasti nacciori jing. Diikuti jin. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta mabbere selleng nappa tama bolae, nasaba hanya salam yang menutup pintu jin supaya tidak bisa masuk. Tapi iya ko meki tambaiwi, banyak doa. Engka paddoangeng wedding ibaca, narekko ku itu bolae tuli mappangewa tauwe. Katu tau, Pak, tuli mappangewang mi monroi bolana. Tabbekka tellu siesso mappangewang, baca bawanni ayat kursi ko puraki mabbere selleng. Ya ko purani mabbere selleng ko tame, tabaca ayat kursi kaciceng, maka orang di situ akan diberikan ketenangan di dalam rumahnya. Ri sesena tau tuli magala mappangewang monroi bolana. Katu tau naseng majaji, ya boleh Pak Ustaz kan magi, itu siponang ale te ko tuli malaga, Mak. Kata makkoro, sebenarnya tidak. Bacakan ayat kursi supaya orang di situ akan tenang. Pada mi ko engka tau tuli sisala ko tilala bola. Dena me sewada. Mettuanna mappangewa siba menittunna. Engka makko tu, Pak. Pak, de tu gaga tau dega masalahna, makkeda kamaki dega engka mana masalahna teh. Katau, Pak, sabbara lakkainna, tapi bainena pannennakeng. Engka to tau bainena sabbara, tapi lakkainna pannokokeng. Engka tau makanja lakkainna, sabbara bainena, tapi matuanna pacecereng. Engka maneng, semua orang ada masalahnya. Makkeda manyawa maneng te ko bolaku, iya, tapi bali bola maroca. Ya, makitu. Jadi semua orang hadapi masalah. Yaitu ampai makkadami, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole ri sininna sussa. De nakkada Puang Allah Ta'ala, de walengngi sussa. Makkadami upaleppai pole ri sussa. Jaji aja takkada iya ko makanjani sempajangnge de naga sussa, tette engka. Cuma engka mi tau cepat diangkat masalahnya. Magai? Karena dia bertawakal kepada Allah. Kuncinna kan okko memang tommi ro, Pak, Bu. Iya ko berserah diri ki lao Puang Allah Ta'ala, maka apapun yang kita hadapi, maka dade pasti engka hikmahna. Kan makkomi, selalu mencari hikmah di balik musibah. Nasaba magai, di balik kesulitan pasti ada kemudahan. Okko memang titu. Iyanatu nakkeda gurutta, dena mungkin makanja wae iyunu ko de to madekka. Dena mungkin makanja anre we yanre narekko de to maliwaseng. Nasaba magai, nikmatnya di situ karena lapar dan haus. Ya to? Iya ko engka tau tacoba ni gare, ko dena madekka nainung. Maga, tanna mapaimi. Tainung gare lima kaca, nappa si tatambai si kaca, tanna dena mettama. Tapi iya ko tau madekka ladda, Pak, namo wae biasami manyameng toni inung. Iyatu ampai tau mappuasae, nikmatnya langsung dia rasakan. Wae pute tapi sangat nikmat, air putih. Nikmat sekali, magai, nasaba madekka laddaki. Iyanatu nakkeda pattasawufue, yang perlu disyukuri hausnya. Nasaba dena mungkin makanja agagae inung narekko de to madekka. Maka syukurilah musibah, karena kau tidak bisa merasakan nikmat kecuali kau pernah mengalami masalah. Itu jadi makkiro, tapi ai marajing. Jadi tuli melomi salama, ai pekko carana de nakenna ya bala to. Ini. Jadi ini penting. Kemudian, iyana sempajangnge, Pak, Bu, makkedaka onna pakakasa ala sininna masalah ihadapie sempajang tapake. Makanya banyak macamnya itu. Engka to sempajang, Pak, maderri idi nijama narekko engka pa masalah hadapi. Sempajang sunnah istikharah. Iyapa nijama narekko kita berhadapan masalah. Padahal ulama kita selalu mengajarkan, setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Jadi wenni-wenniki massempajang sunnah istikharah. Pekko yaseng? Yasengnge wenni-wenni massempajang sunnah istikharah, iya ko to pura nattuda-tuda cinampa, nawa-nawaiwi meloe jama ko bajai, maka berdirilah, laksanakan sholat sunnah istikharah, minta petunjuk kepada Allah, kega mesti ujama. Alena pajjellokengngi. Dan itu akan mengalir dengan sendirinya. Biasa kan engka gaga, iye jama, salah-salang. Iye jama, salah-salang. Metta nappa tuju iye. Kalau memang kita istiharahkan, isarahkan lao ko Puang Allah Ta'ala, alena papitterengngi jama-jamang, maka pasti natuntung atitta, makkeda iya jolo mujama, iya jolo mujama, iya jolo mujama. Dan saya pernah rasakan itu sama gurutta. Iyaro gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum, saya sangat kagum karena beliau sampai mengatakan, "Iyatu iyana setiap malam saya sholat sunnah istikharah. Wenni-wenni, saya selalu minta petunjuk kepada Allah, pilihkan saya yang terbaik untuk saya lakukan di hari esok." Tolia metoro nilau. Alengnga petunjuk Puang, tajellokengnga kega lebbi makanja wedding ujama. Jadi kan mega gaga mejama. Engka biasa bangunang okoro pondo'e, itu gerbang, tuli melo ka ruttungi. Apa makaleleanni wita. Makaleang modele riolo ladda, tuli makkedaka, "Leggani ya gurutta." Na cedde mo danana iya, palinga 2 mi juta na wedding nepatettong. Naseng, "Aja jo muleggai." Tuli makkoro, "Aja jo muleggai." Sampai itu 1 tahun setengah, purani penerima santri te, lao ruttuni, makkeda memang niati kuilala, da ko depi gagai matu, lopi Makka lao ruttung. Tapi beliau sebelum berangkat mapasang, makkeda aja muruttung ya. Jadi, de uleggai. Nanti setelah pulang dari Tanah Suci, kemudian ternyata gara-gara iyaro gerbangnge, kita mendapatkan bantuan lebih 100 juta. Gara-gara iyaro gerbang. Saba engka pajaba pole nakkeda, "Makalelle ladde ni wita iyaro ni, Pak Kiai, taruttuni oleppi di anggara 100 juta." Engka di gurutta, "Iya kene iko ruttungi silada ko mongkosoki." Jadi makkeda, itulah pentingnya istikharah. Mamekkona. Ka oh iya na barakka'na. Jadi ko engka aga-aga melo ijama, Puang Allah Ta'ala papajellokang makkeda iya jolo mujama, iya mupala yolo, mupala yolo. Iyanatu nakkeda gurutta, macenning pi atimmu nappa mupigau, nasaba magai, memang nasarahkan loko Puang Allah Ta'ala. Yopu idi de nisarahkan, natuli sappa macenningnge de nulle runtu. Kan begitu. Jadi kuncinya, idi pabbalu e agama koto. Jadi setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Serahkan sepenuhnya kepada Allah, alena pajjellokangngi, napitterangngi okko lalenna atitta makkeda iya macenningnge, insya Allah semua yang kita lakukan itu dibimbing oleh Allah. Makkitu sitongenna. Iyanatu nakkeda gurutta, pancajiwi Puang Allah Ta'ala pembimbing dalam hal ini sempajammu nassabari. Iyatu ampai kongka gaga metitip okko Puang Allah Ta'ala sebentar, Pak. Nomor siddi sempajang, menitip kepadanya supaya kita ditunjukkan mana yang terbaik. Bahkan nangka tu paddoangeng, biasani urampe, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," itu juga dititipkan harta dan keluarga. Aleta, pesangi alena murusui. Apa iya ku idi mejjagai lakkaitta de tullei. Iya nasalai bola, pajani. Iya ko lagi bola marejji jagai. Apalagi ko ma-HP, makkeda de meka jagai lakkaiku de tullei. Meka jagai baineku de tullei. Meka jagai anakku de tullei. Tapi talengi gare Puang Allah Ta'ala na iya jagaiyangngi. Pasti. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, titipi anakmu, waramparammu, alemu ko Puang Allah Ta'ala. Carana cukup baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca kapitu ko mangaribi, akkapitu ko subui, maka orang itu sudah menitip harta diri dan anak-anaknya kepada Allah. Pesangi Puang Allah Ta'ala murusukakko. Aja malasa ulu. Tabacamu iyaro to? Depa. Tapala iyaro, Bu. Maponco'mi. Bismillah mi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Tapalani di? Depa. Maponco'mi. Bismillahi. Tapalani ero. Waseng de tapalai mate bawanni. Ala nafsi wa mali wa ahli. Jadi bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, willauwi barakka'na Puang aleku, ala nafsi, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku. Iya ku idi mejjagai lakkaitta tede tullei. Kecuali tapasangi kamera ko linrona tissa kada lokko si, lokko si, lokko si. De tullei, anakta makkoto, tapi kalau Allah yang menjaga itu tidak akan lalai, karena Allah tidak tidur. Malaikatna nasuro jagaiyangngi. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko iyatu nabaca te de nataddeng agaganna. Makanya engka tu doa bismillah, Pak, maderri nasandika tauwe. Aga, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyatu ibaca narekko to bunga lolonga dalle. Iya ko melliki motoro, kendaraan, iya tappa bunga lettu bolata, langsung tita, iya memang naro tabaca. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Melliki ulaweng, tappa iyaro tabaca ko titai. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. De nataddeng iyatu. Yang penting dihalala. Sandala yelli, baca ro. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyatu ibaca supaya de nalenya. Pa makkeda metto Nabitta, siapa yang membaca ketika mendapati rezeki pertama, maka rezeki itu tidak akan pernah diambil di sisinya. Makkeda pekko niko taddengi, engka tu pattolana lebih makanja. Pa iya gurutta wettunna tadde di namo ko mapesantrengnge, engka minnaui, lao podangi, makkedaka dega je ga paddoangeng tapala untuk palla-palla yanu makkero, wasa engka mo nappagguruangeng gurutta. Saya kasih tahu nasaba magai to melo na dio na degaga wae. Apa sumur bor, nainnaui te masine, napolo bami pipana, nappa nalariang madde. To degaga masine, ipajala wae, ternyata degagai. Tania gurutta, kaka, degaga wedding baca-baca je, Pak, kie na de ninnoi te gaga. Aga nasa gurutta, enak. Engka sa, tapi de upakei. Nasaba iyanu makkero pura natoro Puang Allah Ta'ala. Dalle'na to aro, de ulettangi ero, Pak. Nala te motoro e makkeda dalle'na memang ro. Iyaro napake gurutta. Nappa makkeda, "Ipekkoni?" Nasa de sabbara mokko. Engka laporo i makkeda taddengi masinana pesantrengnge, alhamdulillah. Tellu masina tama 2 minggu, siminggu lebbi nappa tellu masina tama. Makkeda gurutta, nalai deceng natadde to, pake de natadde, de nagenna tellu masinamu. Jadi di situ sebenarnya, iya ko tau panrita nasarahkan sepenuhnya begitu. Dega susah. Makkeda, "Oh, melomi Puang Allah Ta'ala tolaiang lebbi makanja'e naiya ampai nalegga, nasaba ko de nalegga iya, de natattola." Seperti itu kuncinya. Iya ko nulle te serahkangi kehidupanna makkoro, memang bismillah tawakkaltu ala Allah, berserah diri sepenuhnya kepada Allah, de metto gaga, Pak Bu. Dega susah. Iya ko iyanatu nakkeda, iya ko ciaki engka sussata, bettuanganna ciaki masussa, magampang, berserah diri, tawakal saja, iyanaro namassu. Tawakal saja, sarakangi. Engka mitu lebbi makanja. Tuli makkomero, magai engka mitu nalawai. Iyanatu istilahna tomatoatta riolo. Magai engka miatu nalawai. Biasa makkoro to? Iya ko engka gaga, engka miatu nalawai. Itu istilah. Makanya sekarang saya mengkaji banyak itu, Pak Bu. Termasuk itu ko engka tau biasa buang. Aga sana me buang makkeda Muhammad. Biasa kita, engka tau tappa solo, nakkeda Muhammad. Engka tau buang okko addengnge, Muhammad. Ternyata itu hadis. Setiap peristiwa yang terjadi di bumi, selain malaikat hafazah yang menulis dan daunan yang jatuh, engka malaikat naseng Nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala hanya menolong orang yang meminta pertolongan, baik di tengah gurun pasir. Makanya saya baca kemarin itu ada empat hadis yang membicarakan itu. Bahkan mate Nabitta, setelah Rasulullah wafat, engka siddi sahabat lokko kiburu'na Nabitta. Wettunna nakenna pacceklik pada masa Khalifah Abu Bakar, Umar ibn Khattab, bukan Abu Bakar, Ibn Abu Khattab. Pacceklik 4 bulan, lao yokko kiburu'na Nabitta. Aga napau? "Ya Rasulullah, masessai umma'mu he. Angin lau doakko lao ri Puang Allah Ta'ala, napaturungi bosie." Pas malamnya, orang ini bermimpi ketemu Nabi. Aga podangi? Podangi Umar, baja bosi loppo tu. Gitu. Berarti apa? Di situ dia minta langsung kepada Nabi, tapi dia nakkeda pabosi, "Ya Rasulullah." Makkedami, "Ya Rasulullah, minta kepada Allah supaya diturunkan hujan karena umatmu tersiksa." Iyana riaseng tawassul. Nah, sisala, iya poko makkedaki, "Oh, Puang anu," itu yang keliru. Makanya, engka hadis apa, memang ternyata Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Al-Azkar itu menulis bahwa engka gurunna, guru-guru kami yang mulia katanya, ketika kehilangan unta. Jadi, taddengi untana. Bahkan di hadis yang lain mengatakan untanya berlari, riwayat, bukan hadis, riwayat yang lain mengatakan untanya berlari, de nulle tikkangi, aga naseng, "Ya Rasulullah, berkat rahmat kepada Allah, berkat rahmat kami mohon pertolonganmu ya Allah, usaha kami ingin mendapati binatang kami." Leppangi ero untae nappa lo malai. Dari situlah ada kalimat, narekko engka aga-aga kennaki langsungi makkeda, "Muhammad." Dari situ. Iyaro tomatoatta riolo makkuamiro carana paggurui. Iya ko engkanu akkeda mokko Muhammad, iya ko buangngi anakmu akkeda ko Muhammad, de tu namapeddi. Karena memang ada malaikat yang langsung menolong, demi nairita. Kan begitu. Iya ko buangngi, de namapeddi iya tu, karena ada malaikat. Cuma kita tidak lihat. Karena memang Rasulullah mengatakan, setiap itu ada malaikat yang diutus oleh Allah dan akan menolong orang yang meminta pertolongan. Yaitu ampai ko engka gaga kada moki Muhammad. Itu sebenarnya bagus sekali. Nasaba memang itu ada hadisnya. Saya bawa bukunya itu kemarin, saya baca, oh, luar biasa, Pak Bu. Itu dalil-dalil amalia yang dianggap keliru. Padahal ternyata ada semua hadisnya. Jadi, iya ko engka aga-aga, Pak, engka anakta buangi, aja mo takkeda, "Allah, Allah, Allah," kada Muhammad, namunya mitu tapau. Namunya mitu tapau. Kemudian narekko engka aga-aga poleki musibah atau apa, langsung minta. Aja takkeda Allah, aja tatermanummi. Langsung angkat kedua tangan, minta kepada Allah. Magai? Karena sudah ada malaikat yang diutus sitongenna menunggu kita untuk berdoa. Iyapa najokka itu malaikat ku suroi. Makanya berdoa. Yaitu ampai Pak Bu, di mana-mana mestinya kita berdoa. Magai? Nasaba okkomi itu senjatata idi. Nasaba itu senjata de na, de dirita ko senjata malaikat, kita tidak lihat. Makanya ketika Nabi berperang, pasukannya kurang, kemudian diutuslah ribuan malaikat untuk membantu. Kan makkomi tu, Pak Bu. Sejarah Indonesia merdeka ketika melawan beberapa penjajah, de na siaga tau mewa penjajah yang ratusan, kenapa bisa dikalahkan? Itu juga karena doa istighasah. Iyamitu napake tau panritata riolo. Dan sebenarnya inilah yang hilang. Iyana tedde makkokko, Pak, mappamula tedde doa e, Pak. Magi wakkeda mappamula teddeng, nasaba megani aga-aga dena napake paddoangeng. Meloki lao bolana te, le talipongi bawammi. Kamoki ga ko bolata, meka lao bolata. Engka alama isappa, le sappa bakku Google Maps, mabbicara sedidi, 300 meter belok kanan, 200 meter belok kiri. Cinampa ni runtu. Iya biasa tau panritae, kalau mau jalan pasti berdoa. Mudah-mudahan kasi engka ko bolana. Sehingga ilmu yang dia pakai adalah ilmu talapati dan ilmu batin. Napalettu memang iya alena nappa jokka. Sehingga maderri gurutta ko tudangi nengka nita tabbajo, aga naseng, oh melo iya engka yanu. Kenapa? Karena itu sudah komunikasi batin. Tapi makkokkoe de nani pake, apa ko bamani WA, di mana posisi? OTW, selesai. Nah, itu. Makanya doa mulai tergeser. Bahkan, Pak, megani tau, de memettona ni lao doa ko pura massempajang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung nala HP-na. Toh? Hilang doa. Makanya hati-hati dengan media sosial. Mestinya kita juga pintar memanfaatkan itu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, makkedaka onna sempajangnge, pakakkasa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tapi itu sempajangnge, Pak, Bu, pada ye. Engka botolo'na, ka onroanna engka waena. Yang dinikmati bukan tempatnya, tapi airnya. Salat pun demikian. Engka wadahna, itulah gerakan sujud ruku. Tapi ada yang dinikmati di dalam salat, itu adalah khusyuk. Jadi, ako massempajangi, naiya miro bawa sujud roko, ipakanjaki, ipateddengi paringerrangnge, pada ko engka tau, Pak, namma malottongi botolo aqua e. Tidak dia menikmati. Tapi de nacocok inikmati, Pak, Bu, narekko degaga wadahnya. Begitulah hakikat salat. Jadi usahakangi gerakangnge makanja, kemudian pada saat setiap salat itu ada tuma'nina dan di situ ada khusyuk kepada Allah. Yang penting maringerrang, engka paringerrang isana. Iya ko rokoki na to maringerrangna, sujuki na to maringerrang, apa iya tu maringerrangnge magampammo. Dua ipake. Iya ko de naleta tita menre mangolo, iya ki bani makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyanatu paling simpel. To? Iya tu massempajang pada nanae. Makkeda naitaka indokku massempajang, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka, begitu saja. Naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka sujud, itu saja yang paling mudah. Apa iya ku iyaro menre melo tapake, maderri mapeddi ulu teko de napahangi. Rate-rate ulun, Allah. De namelo lettu magai karena berat. Tapi iya ko yakingi naita Puang Allah Ta'ala hanya tunduk di hadapan Allah. Rokoki, roko, naitaka roko, naitaka sujud. Itulah makna an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Kasiwiangi Puammu, ri lalenna kasiwiangnge, yakiko makkeda muitai, tapi iyako de mullei, yaki bawanno makkeda naitaka. Iyanaro namassu. Yaki makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Naitaka roko, naitaka sujud. Itu yang paling mudah. Iyako de mau patulle iyaro, accuri bani mange. Itu bacana tangkalinga bawanni, paringerrangi ya toro bawang, itu sebenarnya. Tapi degaga tau sempurna, Pak, Bu, tidak ada. Tergantung juga pakaian yang dipakai sholat, tergantung juga jenne, tergantung to si basi kiri sebelum sholat, keadaan pada saat sebelum sholat. Yaitu ampai sempajang penni makanja ladda. Magai, karena di situ tenang, matinro maneng tauwe, nappaki makkasiwiang, nabantuki keadaangnge untuk khusyuk kepada Allah. Tapi engka tu wettu makanja ladda yonroi massempajang sitongenna, tapi itu sholat khusus. Kega? Di waktu menjelang masuknya waktu subuh. Kecedde ko tu. Yang paling bagus adalah sholat sunat taubat. Sebab memang Puang Allah Ta'ala nasuroki, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Suruh kita disuruh beristighfar, tapi makanja nasaba ko Puang Allah Ta'ala. Pada ko makkeda, "Eh atakku, loko mai illau toba ko loko ria, naiya tarimai tobamu." Natajengi Puang Allah Ta'ala, tapi kadang kita tidak isi. Mega tau ko pura mattahajud langsung matinro. Nasa tajengi jolo subuh. Tau rogi ya tu. Mestinya itu cappa'na ipake. Ke 10 menit ko tu atau 15 menit. Gunakan waktu yang sedikit itu bermohon kepada Allah. Nasaba natajeng itu Puang Allah Ta'ala atanna ko tu. Mudah-mudahan ini kita manfaatkan. Ya ko ramalangi, yasengi waktu makan sahur. Makanya sahara itu adalah makan di waktu sahara. Makanya makan sahur 15 menit melona tama subuh to manre subuh. Yopu idi tette 2 manre subuh ki. Tania anre subuh sana tu manre tengah benni. Iya. Saya kira iya naupangolongengi mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan assipulung-pulungetta ri lalenna iya wenniwe nengkai namasei Puang Allah Ta'ala. nillau doangeng sininna malaikae, na engkaki lolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napaccingiwi sininna dosata riolo de'na isalaiwi onrongnge tudangnge. Mammagi-magi addeppungetta na engka mancaji barakka loppo ri lalenna atuo-tuongetta, mancaji tajang asagenangeng ri laleng kuburu, makkotoparo paimeng engkai mancaji asalamakeng ri wanua akhera matti, insyaallah. E Puang, tapancajiwi assipulung-pulungengngewe mancaji assipulung-pulungeng mabbarakka, nennia tapancajiwi assipulung-pulungengnge nillau doangeng sininna malaika'mu nassabari na engkaki mai mancaji ata iya engkae macawe lao ri alemu, Puang. Pabbarakka atuo-tuongengnge, Puang, palamperi sungae, sempoyangngi dalle'na sininna atammu iya engkae hadere, makkotoparo paimeng ri lalenna iya kampongnge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Puang, tapattettekeng teppai ri lalenna ati ya Puang, tapassalama'i sininna atammu Puang, sempoyangngi dalle'na, nennia paturungengngi dalle mabbarakka naiya masagenae, passalama'i sininna keluargana, alengngi acenningeng ati untuk tamaiwi ilalenna bolamu Puang, nassabari na engkai ri lalenna atammu iya engkai mupurio nennia muporennu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.